Bella ragazzi, ma perchè non mi va il microfono? Bella ragazzi, mi sentite voi? Si Ok, bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video, oggi siamo con NKANICO2011, saluta Ciao NKDOMIRICCIO, saluta Ciao Bel saluto, grazie ITZLUCA, come cacchio si chiamano, lo so, saluta Ciao Ciao, perfetto, oggi cercheremo di fare una vittoria reale Ok Ballo, oscilla Vai Ballo, oscilla Dai, oh Dove terriamo? Arriviamo massimo a 5.000 like Ma va a cagare, va Dai, facciamo 50 like Ma cosa? Massimo 5 like Non si carica Ok, facciamo, no, 10, 10 like Aspettate che non si carica sta merda di squadre Perché? Eh, perché ci sei te Oh Ma perché hai stato non pronto, perco di quello Ma sai che abbiamo tutti non pronto? Ma non c'è? Aspettate Io abbandono, invitatemi e mi unisco Magari c'è pagato Il video è subito qua La squadra Rivederci Abbiamo fatto vita Oh, ma che video di merda No, dai, aspettate Ora, metti pronto C'è fatto C'è fatto No, connessione al servizio di matching Aspetta E' scelta Di vero Ricerca partita Ce l'ha fatta Ce l'ha fatta Due ore later Devo mettere due ore later Ste Esiste Ora ho visto il tuo video con Stefano e Luca piccolo Ma Anche io ho visto Oh, regà Oh, regà Dove andiamo? Dove andiamo? Andiamo a cacare No, un posto meglio a fanculo Ma va a cacare No, non mi piace All'ago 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 No, dai Sì, ci sono più player Quindi è meglio Dai, ci sta l'ago All'ago, all'ago No, no, no L'incontrario Siamo in un video Il problema è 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 Pensate se questo video fa un milione di visual Però fa un milione di dislike Cioè divento Quello più famoso con i dislike Cioè mi danno il premio Dislike Se insuriamo Taglia Sì, dopo la taglia se riesco Vediamo se c'è una lambo qua Ok, da me no Sì, c'è una lambo verde C'è una lambo verde Ok Aspettate No, io non c'è una lambo Ragà, come c'è una lambo Anche da me Cassa leggendaria Da me cassa leggendaria Io ho paura che me la rubano Il problema Devo luttare il secondo Devo farcela Aspettate Perché poi me la rubano E mi incazio Capito Ho trovato il P90 Oh, raga Ho trovato il P90 io Grande Adesso spamma Come non l'hai mai spammato Lo so Amato spammi Troppo Oh, il caccia Con l'incazia Raga, facciamo una roba Andiamo Io vi prendo con la Lamborghini Che bella sta lambo Io ho paura che me la rompano Invece uno con la lambo Raga Invece uno con la lambo Ho atterrato uno con la lambo Ma non so più dove Uno l'ha atterrato Io ne ho atterrato una casa Dai, dai No, mi sparano la macchina Dov'è che fai? Io non li vedo Oh, hanno ucciso Quello che avevo ucciso io Raga, faccio una lambo Comunque Mi sparano Mi hanno rotolato Ah, ma eccolo sto coglione Vabbè, era un po' E' mia la lambo Cosa fai? No, nemico Guarda come si nasconde Raga, qua c'è una lambo Ma è distrutta praticamente Verranno distrutte i pot Coltini tra Coltini tra E vieni da me E' un po' Io non ne ho No, no, ne ho 18 E' una lambo E' un po' Ma stai vestirmi Chi è che è morto? Luca Si va bene Mi investo e mi porta bene Mi riuscita Mi riuscita Fai schifo No, stavo uccidendo il mio amico Ma mi stai vestito Adesso ho più vita di prima Adesso ho più vita di prima Bro, basta C'è Dio Succede Tieni Fai schifo Tieni Fincazzi Fincazzi Per niente Certe volte Luca Tieni Il medico Tieni C'è Tieni E' come ci Tieni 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 Nona Dai Vediamo Luca Non esagerare Adesso Bro Oh La pure aiutata Eppure dice Così Dominico L'apurre Passo Ha portato dai nemici e ha fatto bene poi ha così a più vita c'è vediamo se stava ancora dieci di vita basta che ritiravano un buon anima dove arriva da arriva da voi uccidì mi hai salvato raga io laggo tantissime 300 di ping perché non vi avete aspettato brutti stronzettini raga chi vuole una canica scusatemi l'agga dico devi ringraziarmi ringraziami tutti e quattro li uccisi io perché domenico stava per morire ma perché e ma lo devi dire con microfono e le orecchie che mi fanno male i timperi non posso urlare e non urlare salite in macchina con me che vi porto a fare un giro la mia auto è la mia lamba è rotta praticamente erano distrutta dei porti di merda bmw vuoi venire nico ok dove andiamo aspetta che cambio stazione qua a fare benzina benzina ce n'è tranquillo oppure una tanica domenica mi prendi quella tanica la se la vedi qua domenici è crashato no ho gli scildini eh vabbè ma poi è importante è importante uh uh perché abbandonato domenici è crashato ah è crashato siamo in tre vabbè gg per noi ho ucciso un team in che senso gg in che senso gg e ha ucciso un team abbiamo ucciso tante persone in tre eh si ruba la cassa buona guarda sta ancora registrata si si perchè? eh gli scildini ah vabbè fai le cure bombe a me però guarda quanta vita c'ho qui grazie mi dò gli scildini mi dò gli scildini da me c'ho mai raga mi traia il tabù che male non mi fa vabbè io mi prendo una tanica non rubarmi l'auto la guido io eh dov'è anzi questa qua è la mia l'abbiamo si io ho preso la lambo verde ok vieni anche luca ha crashato bro dai dai no quasi però era era proprio quasi crashato eh o la c'è una moneta blu ti da 15 mila di xp prendila su quel coso la ecco la l'ha rotta la nuca grande che ha rotto il coso guarda qua la vedi ma non la vedo qua l'ho già presa magari ma non la vedo ah l'ho già presa assolutamente sali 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 ciao sto laggando ah ma domi non è che domi è crashato noi stiamo continuando la partita ok mi va ci aspetti ok speriamo qua qualcosa di buono si in verità sono buoni questi dai chi mi ha fottuto la lamborghini io dai bro ve la riporto ma perchè a me mi dice 36 ma va fanculo luca ma mi dice 26 ma dai mi hai levato 20 di shield se sta lui la non gliele puoi rompere le gomme vieni sali vabbè io me ne vado voglio fare la gara contro di luca tanto lo supero sicuro vabbè c'è la lambo mi conviene voi voi la mia lambo io prendo una bmw se riesco no ma la prima è buio ok ok un'altra moneta raga io ne vedo facilmente perchè quando eccole bro mi ha elevato ancora guarda vedi questo è una bmw questa è una bmw questa è una c'era un'altra bmw 6.000 di exp ok oresti prendi la bmw è quella di luca oh aspettate non parlare il secondo che non riesco a sentire due cosa avrò cosa avrò urla un po' di più, non riesce a urlare un po' di più che non ti sento bene stai facendo ancora il video? si perché? solo per sapere, perché mi è cercato un po' come stavamo soccando eh si è povero Domi poi vai a vedere il video proprio sono io perché? io sono l'eccellenza del senato si tu sei il più bravo guarda hai vinto tutto te speriamo che non cresci più quanto carburante questa guarda, oh, venite guardate come lo faccio volare guarda, guarda no perché non è volata? dai ti è pagato la tua macchina si eh vedi che ti fa volare va che così ti fa volare tantissimo eh guarda provate provate quanto mi fa volare no adesso no mi ha fatto volare no, c'è gente in elicottero ragazzi aspetta che io devo ricaricare c'è gente in elicottero c'è gente in elicottero ah c'è gente in elicottero ah c'è gente in elicottero raga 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 c'è uno col caccia mi conviene aiutare e c'è uno l'elicottero c'è un elicottero colpito colpito grande maier atterrato pro atterrato allo scar comunque mio perché io ho 86 no mi posso tacchi ci sono i botto ci sono i padoni raga 20 vabbè io mi prendo l'era albino mio rambino mio no ti sei preso lo scar va bene dammi lo scar dammi lo scar dammi lo scar ti tolgo l'amicizio dammi la r dammi la r ti do dammi la scar c'è non tutto che ti schifo avrò c'è troppo il nemico nemico non è mi voglio non è molto sto laggando 400 di ping che ho preso la card uccide nemico c'è un altro l'uncino sti scagnozzi di merda uno di vita due persone uno di vita e ragazzi è rimasto suaglio ma sono messo male molto se non vi mettete a districiare io ero ancora io uno elevato lo shield uno a uno di vita perché lo è tanto un botto con lo scar uno uno elaterato uno deve morire uno di due a terra uccide sono morti dagli scagnozzi dove è è morti i cittadini scagnozzi lasciami corri arrestarmi vuoi arrestarmi sono morti sono morti hai spiato mi no no sono morti 5 di vita via prende il mio lutto lampino cioè lampino prendila non riesco ecco io sono morto adesso corri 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 io non ci credo raga mi stanno sfiorando tantissimo non parlare madonna raga non ci credo ancora che son vivo era madonna no c'è un anche sus sì insomma c'è che me ne frega madonna abbiamo perso il rampino raga non so è anche la tomica avevi pulato e ho ucciso tutti i nemici erano erano 4 nemici li uccisi tutti allora sto a milan rampino lancia granate ho capito adesso se mi tiene una reata sono morto basta rompa mitico tutto mitico no che paura no l'abbè ho perso lavoro rampino mamma mia sto cercando di schivare hai tre di vita ora non fare cazzate io ho paura che vinci i due magari se ci cerchino non sei morta non sei morta che ansia raga un episode con lo scar sei morto tu hai pochissima vita è morto non ho morto non ci credo non ho morto tu devi morire grazie lo amo quello là ragazzi mi ha salvato ma sai che mi sa che ha sbagliato arma mi ha tirato a quella e sono sopravvissuto che culo tutti sono se la vinci se la vinci ma non la vinco manco se mi pagano se la vinci ti scioppo una skin se la vinci non ti posso fare niente quanto era grande quel pesce minchia eccolo questo ampio ah ma non è atterrato io pensavo che era atterrato morto morto uno eh ma adesso non restano ma che mira di merda c'ho eh ma non riesco dai oresti muori oh oh uno l'ha zerato tantissimo no la safe la safe un hit dalla safe sei morto tagli 5 e io tre di vita un hit un hit di qualcosa sei morto no un hit di safe anche eh è morto un hit di safe una piccola una piccola un hit di safe un hit di tutto oh sono morti quelli tre contro un tre con quattro un hit cosa ho visto nella mia vita raga no secondo raga non ce la facevo manco se se c'avevo cento di vita non so madonna ma video molto bello se avevo mazzo forse se c'avevo mazzo un pochino me la giocavo eh si avevo zero di materiale vai fai il video mettete pronto raga il video più di 15 minuti non me lo fa durare quindi però lo chiudo perché magari salutate ciao ciao